Bismillahirrahmanirrahim. Badia Japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, mak, jauah ka lah kami turuik, dakek lah kami jalang. Lah tibo di kampuang mamak jo dunsanak, di Sandiang Baka malam kini, dalam Kabupaten Solok. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibao naiak. Tibo kami lah bukaan pintu, datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah jo carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu utang kami bayia. Nan bagurau samalam suntuak, nan badendang samalam nangko, dalam rangka pesta parkawinan anak kamanakan kito. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak. Sambah jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak. Kami nan ketek mudo mata, mak, umua alun satahun jaguang, darah baru satampuak pinang. Baraka balun pandapek, kurang pangalaman, jauah sakali bapaham amak tantang itu. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan, kami mudo jolong baraja, kok salah tolong Tuan tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong dajang tunjuakan. Kok sasek kami bapantun, kami mambilang kurang pandai. Ibaraik urang balayia jo, mak. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo, kok karam kami tantang itu. Kok tabanam tolong mamak silami, kok anyuik tolong dipintasi. Baitu kandak kami samalam nangko. Ibaraik urang mangaji jo, mak. Barih nan di bawah kok takatian, nan di ateh kok takabawahan. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang, bari maaf kami dek mamak. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti parkanalan diri kami nan ka bagurau samalam kini, nan badendang samalam nangko. Simak dek Tuan jaleh-jaleh, nak ambo tarangan surang-surang. Nan ka basaluang Arjuna dari Padang Panjang, nan ka badendang Ayu Rania dari Batusangka, tapi lah, kapak buruak tagadai maha ka Solok. Kalau awak di Minang, kan ka rumah bini. Inyo pai balaki ka Solok. Pai babini ka Solok, ya. Di Solok tingganyo. Lah kapak buruak tagadai maha kamanakan ambo surang ko. Baitu pulo anak Eti Chan, Rice tasabuik namo, alah 4 taun dek marando dajang. Buruak indak rancak tadorong cilalek sangenek ko ah. Adiak amak cilalek siko dek walau di pipi. Baitu pulo, Elin dari Kuncia, lai mambuek anak malam kini urang mangasuah ndak ado. Apaknyo lah 3 bulan maningga. Ha. Tukang keyboard kito, Roni dari Solok. Kito diiringi oleh Cahaya Musik dari Solok je mungkin. Kok ambo sendiri, ndak usah lah perkenalan nak. Asa ambo dari Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha ka Padang Gantiang. Rancak indak buruak tadorong, alah diuntuang dajang ka baa juo. Kama lah bansaik mintak tolong, tiok babini jando juo. Iyolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpa nak nyo singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo Singgalang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko, kami do indak cadiak pandai, timbang dek Tuhan nan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, di muko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Oh, Arjuna dari Padang Panjang, Singgalang ambo ilah saluang. Dek Ayu Rania jo kawan-kawan nan suo badendang. Dek Roni guguahlah keyboard, jo Singgalang induak kito daki, jo bismillah gurau dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalun dimulai jo Singgalang induak, salamaik datang jo mamak jo dunsanak. Dek kito sarik batamu, dek kito jarang basuo. Jauah kalah turuik, dakek kalah mak jalang. Nan ketek ko indak tasabuik namo, mak, nan gadang ko indak taimbau gala. Bari maaf kami banyak-banyak. Nan kaduo, salamaik datang jo rombongan YouTuber dari Sungai Rumbai. Lai ado apak, ado anak induaknyo malam kini. Nan induak YouTube Benika Pro, baitu anaknyo Minang Pelala, Abang Ronald, nan katigo Makson Channel. Tolong mamak, minta tolong kami di komen atau subscribe, like, di komen. Tarimo kasih banyak-banyak, salamaik pado siang babi ari, pado malam babi minyak, pado babi mua sajo. Lah diambiak saluang dek Arjuna, badendang layu jo kawan-kawan, jo Singgalang induak kito daki. Salamaik mandangakan. Tanah jadi lalai, yo lai, oh lalai, oi. Anak rang jauah, oi tambangan lalai, oi tuan. Cipak panuah gantang balanjuang, dek maka cipak urang tigo, luah lai tapakai di Minangkabau alai. Oi, di manyo kininyo, kini alai nan kanduang ai. Oi, jo sambah salam dianjuang dek ma ka tangah urang nan banyak alai, ukua jo jangko kok talampau alai. Lah di manyo kininyo, kini alai nan kanduang ai. Ai dicabiak kain baliak, mak, dicabiak panguntiangannyo. Alai tuan ai panguntiangannyo, mak. Oi, karam ni ninyo den, ninyo lalai lah di Minang. Minta tabiak kami banyanyi, maka bakeh tuan nan basamo. Alai tuan nan basamo, mak. Oi, karam ninyo den, ninyo lalai lah di Minang. Dicabiak siriah nan dibali, alai digatok pinang dicarano, alai digatok pinang dicarano, alai lah di manyo, lah di manyo, kini alai lah tuan no. Minta tabiaklah kami banyanyi, alai sadang dek saluang jo suaro, alai sadang dek saluang jo suaro, alai lah dimanyo, lah dimanyo, kini alai lah Tuan lo.